ฮัลโหลสวัสดีค่ะ alright สวัสดีทุกคนเลยนะคะ Hello everybody this is another episode of English Chit Chat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังล้อ สวัสดีค่ะทุกคนฮัลโหลคุณสุไลมานคุณชาวิส right is that how you คุณชาวิส I'm sorry คุณปฏิพล great profile picture คุณปัทมาพรสวัสดีค่ะคุณดุสิตาสวัสดีค่ะฮัลโหลคุณนานมนัทมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพรสวัสดีค่ะ hello I somehow find it easier to read your name in English in like your first name your full name rather than your nickname สวัสดีค่ะ hi คุณคนึงนิด hello Ooh, we have like our viewers are all good looking seeing from your profile picture Okay, all right, ladies and gentlemen, for all English chit chat, you and me, we are going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English. Because I myself always make some mistake every single day when I'm speaking English, when I'm using English. So English chit chat is number one for me to get over my fear of making mistakes in English and other things. And number two, to help you get over your fears as well, hopefully. And to see that we can communicate, we understand each other just fine, despite some mistakes, okay? So today, ladies and gentlemen, let's talk about self-fulfilling prophecy. Do ดีไหม self-fulfilling prophecy. Now let's talk a little bit. A question for you all. Let's start with a question from me. Yeah. Question is, let me type it. Question is, do you know or have you heard or can you guess? If you don't know, you can guess. Yeah, guess. No need to be right. What do you think self-fulfilling prophecy is? Nah. You can do like a Google search as well, or you can just, on top of your head. What do you think self-fulfilling prophecy is? While waiting for your answer, I'm going to have a sip of nothing. Warm water. Good for your body. Okay. What do you think self-fulfilling prophecy is? คิดว่าคำว่า self-fulfilling prophecy น่าจะแปลว่าอะไรมีความหมายว่าอะไรหรือถ้าใครรู้อยู่แล้วจะบอกมาเลยก็ได้แต่ถ้าใครไม่รู้ you can always guess yeah it's never wrong to guess the answer here you can always be wrong no need to be afraid of making some mistakes yeah okay interesting answer oh okay คุณอริน I'm sorry Do prophecy by yourself? Interesting one because it's self, right? The word self. Interesting. Kun Dusita said, I have no idea about it. That's great. So we are going to talk about it. Yeah. Kun Peterson said, hello from Laos. Hi, greetings from Thailand. Oh, we have a lot of viewers from Laos. Hi, สวัสดีค่ะใช่ไหมใช่เนาะนี่ไม่มีใครเคย correct ให้นะเลยนะเนี่ย Hi, nice to see you. I'm from Laos. Hi, I'm from Thailand. Hi. It's so great that we have such international viewers from around the world. Okay, self-fulfilling prophecy. Any guess? ลองเดาก็ได้ไม่ต้องถูกก็ได้ Let's guess together. Self ตัวเอง fulfilling means fulfill แปลว่าเติมเต็มใช่ไหมคะ full ทำให้เต็มfulfill ก็คือ
เติมให้เต็ม right or ทำให้เป็นจริง yeah prophecy is like the prediction prophecy is like it's like คำทำนาย yeah like the prediction your expectation your prediction will it be like this it will be like this it might be like that about the future or your belief about the future it's like when you say the word prophecy it's like saying that the future will be like this we'll have this the earth would be this the world would be this people will be like this we'll have 3,000 airport in Thailand something like that yeah so the word self-fulfilling prophecy is about actually in Thai สำหรับ Thai audience นะคะมันคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยจริงๆไม่มีคำแปลแบบตรงตัวนะแต่ว่าอันนี้เป็นคำแปลจากเว็บไซต์หนึ่งที่นะไปเจอมานะคะเขาบอกว่ามันคือการพยากรณ์ที่ย้ำความเชื่อของตน การพยากรณ์ที่ย้ำความเชื่อของตนหรือการพยากรณ์ที่ตนดลให้เป็นจริง เท่มาก in Thai you could say it's what you think make it come true whatever you think it's gonna come true because you act that way yeah so these are some of the definition I found this is from Simple Psychology I think website เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะอันนี้เป็น definition หนึ่งเนาะ but there are many definitions of these terms yeah a prediction that causes itself to become true means when you think about something or you believe something or you expect that something would happen you act in a certain way and then the result comes just like that because of that prediction I'm gonna show you I'm gonna explain to you yeah a prediction that causes itself to become true so because you predicted because you expected that's why it happens yeah or อันนี้ยาวมากดูแบบอลังการงานสร้าง a false reality could actually become truth due to human psychological responses to a predictions fears and worries associated with the future โอ้โหทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนี้ means reality that it's not supposed to be true false reality ก็คือความไม่เป็นคือความเป็นจริงที่มันผิดอ่ะมันอาจจะมาเป็นความเป็นจริงได้เพราะสมองหรือว่าอะไรนะการรับมือการโต้ตอบการรับมือของคนในการทำงานทางจิตวิทยากับ prediction คำทำนายความกลัวความกังวลที่มันเกี่ยวกับในอนาคต yeah so let me explain this I know it's difficult to understand yeah soใครงงบ้าง if you're still confused if you're confused please type confused if you're still confused please type confused งง so that I have a job to explain it to you จริงๆคือเหมือนบังคับให้ทุกคน confused if you're confused with this if you're not clear with this please type confused yeah okay while you're typing I'm gonna explain so เตรียมตัวมาดี it took me 15 minutes really to prepare this so take a look at this okay let's say can you see this so it starts with a belief yeah this is a prophecy a belief a prediction an expectation a belief about the future something will happen this thing will happen it will be like this the party will be like this the job will be like this the event will be like this I will do well I will do terribly I will have three problems today I will have no problem today whatever a belief yeah and then that belief leads to an action yeah that belief leads to an action mean because you believe that it's gonna happen this way you took a certain actions because of that belief yeah you took เดี๋ยวจะให้ I'll give you examples yeah to make it clear you believe something and that's why according to that belief you act in a certain way พอมีความเชื่ออะไรบางอย่างคิดว่ามันน่าจะเกิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ทำอะไรบางอย่างเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ด้วยความเชื่อแบบนี้เราก็เลยทำออกมาเป็นแบบนี้ and then because of that action and that belief it leads to a result that actually shows a result that
oh yeah, a result because you believe this, you act like this, so the result come out as to confirm that belief. For example, yeah, to confirm that belief. So belief, actions, result. Belief, actions, result. And then you start thinking that whatever is you're thinking, that is true. See what I think, I know it's going to go wrong. I know it's going to be bad, or I know it's going to be good. Then you act in a certain way, and that's why the result comes in the way that you believe it. ไหมครับเราเชื่ออย่างนี้เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เราแพลนไว้แล้วมันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยเราคิดว่ามันเป็นแบบไม่รู้นะว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเราก็เลยทำอะไรบางอย่างเพราะเราคิดว่ามันเป็นแบบนี้เราก็เลยทำออกมาแบบนี้พอเราทำออกมาแบบนี้ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ทั้งหมดเกิดขึ้นในไซเคิลนี้พอผลลัพธ์มันออกเป็นเห็นไหมบอกแล้วมันเป็นอย่างนี้ okay something like this now let me show you some example for example technological advancement มากเลยนะคะทุกคนคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีของดิฉันนะคะ post it okay now for example the first belief is เขียนให้ดูเลยเดี๋ยวหายไป belief action result I'm such a wonderful teacher yeah visual aids okay ทุเรศจริงๆ belief for example you believe that you will have the presentation that you're going to give tomorrow. It's going to be terrible. The presentation for your boss, for your customer is going to be terrible. Like, oh,มันต้องแย่มากๆ it's going to be so bad. It's going to be a disaster. It's going to be... That is why your action from this belief that it's going to be a bad presentation, you lack confidence.And you're nervous, and you're like, good morning to everyone today. I show you this because you think it's going to be a terrible presentation. That is why you don't have the confidence. You know it's going to be a disaster. You think it's going to be a disaster. So you're nervous, you're stuttering, your lack of the confidence, you don't feel like doing it. Yeah.And then the result, of course, because you're nervous, you don't have the confidence, of course, you failed that presentation. And now that because of the result, you failed at it, then you go on, see, I knew it's going to be terrible. Confirming that belief. โอเคไหมคะเราเชื่อว่ามันจะต้องไม่ดีแน่ๆเลย presentation วันพรุ่งนี้ที่ต้องทำมันไม่ดีแน่เลยพอเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยแบบไม่มั่นใจเราก็กังวลเราจะพูดออกมาคำนึงพอติดนิดนึงเราก็โอ้ไม่ไหวแล้วรู้แล้วมันแย่แน่เลยและแน่นอนมันก็เลยออกมาไม่ดีพอออกมาไม่ดีเห็นไหมเราบอกแล้วว่ามันไม่ดีจริงๆมันเกิดตั้งแต่ตรงนี้โอเค another example is bad party for example you're gonna attend this party you're gonna attend this party and you're gonna be like oh tomorrow I have a party oh it's gonna be bad I don't what if people don't talk to me what if I don't know how to talk to people what if people shun me what if I don't have anybody to talk to what if it's gonna be so awkward I don't want to go like it's so bad I don't know how to connect with people for example yeah it's gonna be a bad party you think your belief says it's gonna be a bad party so then your action to that party because you believe it's gonna be a bad party then you start to feel awkward คืออะไรอ่ะ awkward ก็คือแบบอึดอัดแบบเก๊ๆกังๆแบบ should I talk to like I'm just gonna stand here I don't want to talk to anybody like I don't know and you're anxious you're socially anxious right you think like oh people are gonna judge me am I dressing okay oh I'm dressing horribly like oh I don't know like people are gonna judge me for my dress or like oh I really hate that girl she used to look at me then the way that like blah, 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 blah. All these things right so you're awkward you're anxious and that's why because you don't talk to anybody you feel awkward you get anxious all the time so people are not gonna come talk to you because they feel like oh, maybe she doesn't want to talk to us, or maybe he doesn't want to talk to us. So hence, no social interaction. And then you feel like, oh, I don't want to go to this party. I don't know who to talk to. I don't want to talk to. Then it becomes a bad experience because you don't feel like talking to anybody, or you don't feel like going there, or you don't enjoy the party itself, right? So then there will be no social interaction, bad experience. And that confirms that, see, I knew it's going to be a bad party. That is another example.
last example, let's see something good. Yeah. Another example is, for example, successful project. Yeah, successful project. For example, I knew this is gonna be successful. For example, positive thinking, optimism, คิดบวก For example,โปรเจกต์นี้นะมันจะต้อง successful มากๆเลย I know this is going to be a successful project. I'm very hopeful about the great outcomes. I know people are going to like it. I know my boss would really love this idea. I think that I expect that it was going to help a lot of people. I know this is going to be a successful project. No, I think it's going to be a successful project. And because you think it's going to be successful, then you're confident. You work with confidence. You work on that project with confidence, with positivity, with so much energy. You feel like it's going to be a good thing. And then you also work really hard because at the end, you know it's going to be successful. Yeah, you know it's going to be successful. And then because you work hard with confidence, with great energy, then the outcomes come out good, right? So you present it with, or you pitch it with confidence. You work on it really, really hard. You know it's going to have great outcomes. So you have like great predictions about it. So then great project outcome. And that confirms a belief. I knew it. It's going to be a successful project. Yeah. It's clear to you. It makes sense to you what a self-fulfilling prophecy is. Okay ไหมคะถ้า clear you understand it more please type got it ใครเข้าใจแล้วพิมพ์ got it yeah got it เข้าใจแล้ว now I know it you see my post-it my sticky note doesn't go to waste as long as you understood me got it ใครเข้าใจแล้วพิมพ์ got it เข้ามา okay so it goes just like this yeah it goes just like this self-fulfilling prophecy is when you think when you predict when you expect about future outcome and you act a certain way because you predict that will gonna happen then it actually happens because you start with the end in mind that it's gonna happen that way right so whatever the outcome may be whatever nobody knows the future nobody is a fortune teller but what we know for sure with psychological trick is that this is called self-fulfilling prophecy and most of the time if you predict or expect the best you often act the best and at the end of the day you get the best result that you could possibly get that is something you can control yeah so have you heard of this phrase called fake it until you make it so if you want to use self-fulfilling prophecy to your advantage ทำยังไงให้เราใช้ self-fulfilling prophecy เพื่อให้เข้ากับเราเพื่อให้มันเป็นประโยชน์ตอนนี้เราเข้าใจแล้ว now you guys understand you guys understand got it okay now so what I want to say is this is an article from Psychology Today it says that if you want to use ทำไมผมมันต้องอะไรขนาดเนี้ยpredict that my hair will be messy today okay if you can fake something until you make it it's not actually just faking you are enforcing self-fulfilling prophecy knowing thinking that it's gonna work this is gonna be fine everything is gonna be great things I'm gonna do my best and I think the outcome will be great it will be great because I did my best today I give all out so whatever happens I'm very happy so this is fake it until you make it. It's actually using your own self-fulfilling prophecy to actually help you succeed. ถ้าเราใช้ตรงเนี้ยเรารู้แล้วมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยถ้าเราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็จะดีมันมีผลได้มันมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงมากว่าเราจะทำมันได้ดีกว่านะคะมากกว่าถ้าเราบอกมันต้องแย่แน่เลยฉันต้องทำมันไม่ได้แน่เลยมันนี่บอกตัวเองด้วยนะเนี่ยบอกตัวเองถ้าแม่ดูอยู่แม่ต้องแบบบอกตัวเองเถอะ บอกตัวเองด้วย I'm telling myself that too if you say that it's if you know for a fact that it's gonna be great then you faked it until you make it means that you carry it out bring the best out of you in completing that task you can expect the best result as much as it can be okay now ladies and gentlemen fake it until you make it okay sounds good now discussion time ta-da let's talk
now me, I'm done talking. It's your turn, yeah? Discussion time. Share one example of self-fulfilling prophecy that you experience. Share one example of self-fulfilling prophecy. Maybe that you experience it or you think about it. One example. นะให้ไปแล้ว3 example เนาะ My examples are successful project, right? Bad party, right? Anything else? Oh, terrible presentation. You know, I also teach public speaking. And most of the time, it's not really about ability, public speaking. It's about people go on the stage. ถ้าใครเคยพูดบนเวทีเนาะ People go on the stage. And once they hold the microphone, or maybe sometimes they know that they are not good at public speaking. So once they hold the microphone, that thoughts flooded in like, woo, like, it's gonna do better, like, see that girl is laughing at me. Oh my God, my boss is looking at me. Oh my God, I'm in so much trouble. I'm gonna die. Maybe I will have a heart attack here. And maybe I will vomit right in the stage. Like, I don't know how to finish this. Like, what am I gonna do? So all these thoughts came in. So you're distracted and then you failed at that presentation. You probably experience this more or less, maybe. But a lot of people that struggle at public speaking, also this is one example of the things that goes in your head before you give the presentation or you speak in front of a lot of people. So what we'll do usually is to have a self-talk, a prep talk to yourself that you're going to do the best that you can today, right now. Something like that. This is like a kind of trick. Okay? พิมพ์มา One example of self-fulfilling prophecy. Okay? ตัวอย่างหนึ่งเอาของน้าให้มาแล้ว3ตัวอย่างของน้านะมี sorry. A terrible presentation means you think it's going to be a terrible presentation, or bad party. ไม่สนุกแน่เลยปาร์ตี้เนี้ยต้องแบบว่าอึดอัดไม่อยากไปโอเค and then successful project. Oh, it's going to be a great project, so I work really hard and then now it's great. Something like that. Okay? ส่งเข้ามาได้เลยนะฮะ Okay. One example of self-fulfilling prophecy. Actually, there are many other forms of self-fulfilling prophecy. มีหลายอันที่มันเป็นเกิดจากแบบความคิดคำทำนายความ prediction น่ะที่เกิดในหัวเราอ่ะมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยมันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับแบบอุ๊ยสวรรค์ส่งมาหรือเปล่าแต่มันเป็นสิ่งที่สั่งการจากสมองแล้วเราก็เลยทำออกมาแบบนั้นพอเราทำออกมาแบบนั้นปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดผลแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายอันมากเช่นบางอันก็ for example placebo effect have you heard of that placebo effect like you said well, there are I'm not sure if I don't have a fact like a exact number or information but like they have 2 groups of patients. One group was given like a pill, but that pill was just there's no medicine in it. They're just like I think it was just like แป้งอ่ะเหมือนแป้งใส่เป็นเม็ดแป้งเฉยๆ and then you take it but you were told that this is like wonderful medicine that's going to cure your disease. So you believe that it's the greatest most effective medicine there is. So you took it even though there is no chemical, there's no medicine in it, you believe that's going to cure you and hence you get better. Yeah, that's one of the placebo effect. Please correct me if I'm wrong. I don't have the fact on top of my head, but it's something like that. Or something that's called the Pygmalion effect, something like that. The feedback loop, the causal loop. There are many things that I want to talk about since you know I'm really crazy about psychology. ทุกคนจะรู้ว่าเราแบบบ้าเรื่องจิตวิทยามากนะคะใครที่สนใจ if you're interested I can come and talk about it later. Bear with me. ทุกคนต้องอดทนกันในความแบบหลงไหลของน้านิดนึงค่ะOh, I like this one. I like this one. Okay, that's good. You're worried about your thesis, and then you went to the temple, and then you feel better. You know, I don't know about if it's really exists like that, like supernatural power.
but when I make a wish at the temple or make a wish alone that thinking like, oh, I hope it's gonna be great, like I know like if like it's gonna be blah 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 blah, and when I set this or I make a wish that I want it to work or something to work, then I feel better and I feel like, oh, it's gonna be okay. So yeah, I think maybe something like that could help. Whether or not there are supernatural power that really exist, but I think it's going to be great to just, reinstate the positive mechanism in your brain psychologically to say that, oh, this is going to work, this is going to be great, blah, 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 sort of things like that. Okay? Okay, this is interesting. Kun Mi Soul said, it's like raining day, just stop for 1 hour, but then you thought no. Oh, okay. I don't know about this one because like the weather is much more like, it's, a lot of variables, but it's like raining day. So it's a rainy day. Yeah. It's been raining all day and then it stopped for 1 hour and you thought to yourself like, nah, it's gonna come right again, and then said the result come true. It start raining again. That I'm not sure. But yeah, I mean, maybe I don't know how it works in a loop, but I always thought that. Yeah. Hello from Myanmar. See, we have so many international viewers. สวัสดีค่ะ Hello. Bingalaba. Bingalaba is hi or is it how are you? I'm not sure. Hi. Kun Hi San said successful project. Good one. Okay, Kun Dusita said expect future outcome and it happened as we expect earlier. That is correct. That is very correct. I like this one. Kun Lalita said start with the end in mind. Yes. I think this is from Dale Carnegie book, right? Is it? I'm not sure. Start with the end in mind. Yes. Start with the end in mind means this has become like a catchy phrase, right? The end in mind means that you know how it's gonna end. Yeah. You know that this is going to end well. You know that it's going to be like super great, or you know it's going to be terrible. So start with the end in mind. If you want it to happen that way, start it with the end in mind, seeing that it's being successful, it's being great. Yeah. Okay, that's great. It's great. Oh, okay. Kun Grai ใช่ไหมคะ Kun Grai said, this is from YouTube, a comment from YouTube, very interesting. Self-fulfilling prophecy. I was really inspired by one company and I wanted to land a job in this company as I graduated. I finally got it after several activities. That's great. That is a great example. So you wanted the job, right? You want to work in this company. But if your belief saying that I can work in this company, I can be successful in this company, I can get the job in this company, then you're going to start working at several things that you can do in order to get the result that you want, right? But if your beliefs start out like, nah, that company is too big, too good, like I'm not going to be able to get in, then you're not going to do the work that it takes in order to get a result you want. And it doesn't come from just once, right? You said like after several activities. So you have done a lot of things. But with the end in mind, you know you're going to get it. You got it, right? Yeah. See, that's a great example. Amazing. Okay. I'm going to be honest with you, Kun Dusita, P Dusita. I'm guilty of that. I would get up early every day if I go to sleep no later than 10 p.m. every day. I feel really bad right now. I sleep at 2 every single day. But yeah, exactly.
thinking that you can get up early every single day, then you're going to act accordingly so that you can get up early every day, right? คุณ Rosalinda Allen. Okay. When we do something for our loved ones, and we think they would definitely love it, we do our best, they actually love the result, we feel happy. น่ารักอ่ะ Yeah, that's correct. When we do something, but if, of course, in the opposite way, if you think like, oh, they're probably not gonna like it, so probably I'm just gonna do it, like, let's get this over with. Get this over with หมายถึงว่าทำให้มันจบไป yeah. Then you didn't do your best, right? In turn, you didn't do your best, so then you didn't do your best, so then they feel like, oh, it's not your best shot, so then no, probably they feel like, okay. But if you do your best, you give your best shot, then it's more likely that people will like it, then you feel happy, right? That's amazing. เฮ้ยทำไมทุกคนเก่งจังเลยอ่ะสุดยอดไปเลย I can be on diet at the we can never get away from this scope of topic, yeah? I can be on diet at the present. You act on it, control the meals, you control the meal, you do exercise, why are you guys making me feel bad? Making discipline, okay, you keeping up with your routines and everything. So the result is you gain good health and then you're in good shape. That's great. Oh, that's great. Okay. Okay, this is very, very Thai. คุณณัฐวุฒิใช่ไหมคะ our student, I think from English for Career Development, am I right? It's happened many times in the kitchen when I make something, whether it's successful or it's a fail. Then ทำไมกูว่าแล้ว It's pretty much like that, like I knew it's gonna turn like this. I knew it's gonna be like this. So confirming that belief, yeah. Okay. Okay. คุณลลิตา said before start running, like morning run or something like that. I think about the picture when I run to the finish point. That's great. And sometimes, most of the time we do this unconsciously. You don't know that you are thinking. You don't know that you are having this subconscious, it's like a subtle belief or subtle expectation in your mind. So you want to be aware. You want to be mindful about your thoughts, right? เราก็อาจจะต้องดูว่าแบบ what am I thinking? If there are any like negative เหมือนสอนตัวเองอยู่แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนกัน if there's some thoughts that you feel like nah, I snap out of it, like no, I'm not gonna think like this. I'm gonna think with positivity. I know I can do this, or I'm gonna do it my best, or whatever the reasons, I'm gonna do my best. So then you kind of snap it and then you kind of fake it until you make it. Even though a lot of times we're not confident about everything in the world, right? But most of the time, if you are aware of your thoughts and you try to fake it until you make it, I keep repeating myself, most of the time you can expect the best of the result. Even though it doesn't come out as amazing as it should be, you still know that you did your best. แลนดีละokay. Something like that, ladies and gentlemen. So yeah, that will be pretty much it for today. Okay, if a Q&A time, do you have any questions before we leave for today? I think next week maybe next week we'll have Q&A, yeah, so make sure that you are stick with us on every Monday that we have English chit chat together นะคะสำหรับใครที่ต้องการมาพูดคุยด้วยกันนะคะก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้เนาะแล้วก็ใครมีคำถามส่งมาได้เลยนะคะannouncement, ladies and gentlemen, ตอนนี้เป็นช่วงดีโอกาสดีนะคะเหลืออีก5วันสุดท้ายเท่านั้นที่เราจะเปิดรับสมัคร accent training program นะคะใครที่อยากมีคนถามมาเยอะมากทำยังไงถึงจะได้สำเนียงแบบนี้ทำยังไงถึงจะสามารถออกเสียงได้ชัดพูดไปแล้วเขาไม่เข้าใจออกเสียงยังไงคณะฝึกการออกเสียงยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้างออกตัว R แล้วมันทำปากยังไงทำไมพูดแล้วมันติดขัดออกเสียงตัวนี้ไม่ได้สักทีต้องอย่างเงี้ย all these things
which is a personal problem นะคะaccent training program นะคะเราจะปิดรับสมัครวันอาทิตย์นี้แหละวันไหนแล้ววะวันศุกร์หรือวันเสาร์อะไรประมาณ something like that เนี่ยสำหรับใครนะคะที่ต้องการฝึกการออกเสียงที่เป็นแบบ two way communication ก็คือเนี่ยเป็นคอร์สเดียวเป็นคลาสเดียวตอนนี้ที่เราเปิดเป็นเรียนผ่าน Zoom ก็คือเรียนสดๆแล้วก็โต้ตอบกันได้ก็คือนะจะตรวจการออกเสียงให้โดยเฉพาะนะคะสมมุติว่าทุกคนพูดมาใช่ไหมคืออย่างเงี้ยสมมุติว่ามันเรียนผ่านวิดีโอหรือผ่านไลฟ์เนี่ยนะไม่ได้ยินเสียงทุกคนนะก็ตรวจให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจที่จะทำเป็นคลาสเรียนที่เรียนผ่าน Zoom เพื่อให้คนที่เข้าเรียนซึ่งเรารับจำนวนจำกัดเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องใช้เวลาพูดกว่าจะพูดกว่านั้นจะตรวจเพราะฉะนั้นเราจะ personalize มากๆเราจะดูแบบเฉพาะตัวปากต้องอย่างนี้นะคะต้องดูอย่างนี้นะคะลองทำตามเสียงตามอย่างนี้นะคะเสียงมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะไปดูเว็บไซต์นี้นะคะ all these things นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคลาสเดียวที่ตอนนี้เราปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวจะปิดนะคะเดี๋ยวจะปิดแล้วซึ่งก็ปิดอาทิตย์นี้แหละน่าจะประมาณวันศุกร์วันเสาร์อะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการเรียนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนี้เพราะเราเปิดเรายังไม่รู้จะเปิดอีกเมื่อไหร่ เราก็จะเปิดครั้งนี้แล้วก็เราก็รับจำนวนจำกัดแล้วก็เดี๋ยวเราในอาทิตย์นี้เราก็จะปิดรับสมัครแล้วนะคะรู้สึกจะหมดจะปิดรับสมัครไปหลายเซสชันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ไม่กี่เซสชันเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรอบวันไหนเนาะมันจะมีต่างรอบไปมีรอบวันจันทร์รอบวันอังคารพุธศุกร์เสาร์สำหรับใครที่สนใจรอบไหนถามเข้ามาก่อนก็ได้นะคะว่ารอบนี้เต็มหรือยังเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำเรื่องสมัครนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็จะเป็นการเรียน2ครั้งเนาะครั้งละ1ชั่วโมงครึ่งซึ่งหลักๆเนี่ยมันคือการที่ทุกคนเข้ามาพูดแล้วนะเป็นคนตรวจให้เนาะส่วนเนื้อหาเนี่ยยังไงเราได้จากคอร์สที่เป็นคอร์สpronunciation หรือพูดฝรั่งได้หลังเสกอยู่แล้วมันจะเรียนควบคู่กันไปนะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะนี่เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของปีนี้ของฝรั่งอังมอแล้วหลังจากนั้นจะดีดาแล้วน่าจะลันลาแล้ว so secure your seat get your seat okay yeah I think it's 5 days left 5 วันน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นะคะเราปิดรับสมัครแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้อาจจะรบกวนเช็คเข้ามานิดนึงเนาะว่าสนใจอยากสมัครรอบไหนนะคะแล้วก็มีรอบไหนที่เต็มไปแล้วบ้างเดี๋ยวอัปเดตให้นะประมาณนี้นะคะใครที่สนใจมาเรียนด้วยกันก็ทักอินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยทักอินบ็อกซ์เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่า accent เลยก็ได้เดี๋ยวพิมพ์ให้ใครสนใจทักอินบ็อกซ์เข้ามาว่า accent นะคะเดี๋ยวแอดมินเราจะได้ส่งข้อมูลให้หรือว่าถ้าสนใจเรียนคอร์สอื่นๆใดนะคะตอนเนี้ยของสกิลเลนของสกิลเลนนะคะเรามีคอร์ส Thinking English ที่มันมีส่วนลดที่เป็นแคมเปญของสกิลเลนอยู่นะคะไปที่ skilllane.com ได้เลยนะคะก็มันจะมีส่วนลดที่ได้ถึงประมาณวันที่20กว่าจำไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นะเป็นคอร์สชื่อ Thinking English นะคะก็เป็นลดไปหลายบาทอยู่นะคะไม่ก็เป็นแคมเปญพิเศษของ Skill Lane เขาเนาะซึ่งก็จะไม่ได้คนละโปรแกรมกับของฝรั่งหมอเนาะแต่ทุกคนสามารถเรียนผ่าน Skill Lane เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ English for Career Development นะคะเราก็อัปเดต curriculum ให้ใหม่แล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจนะคะเรียนทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะเรียนทางSkill Lane ก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าเป็นทาง Skill Lane ตอนนี้เขาก็จัดโปรโมชั่นลด 1,000 บาทอยู่ถึงวันที่20ใช่ถึงวันที่ทำไมฉันจะไม่เคยจำอะไรได้เลยวะเนี่ยถึงวันที่21นี้นะคะลด 1,000 บาทสำหรับใครที่ต้องใช้ภาษานี่ สำหรับใครที่ต้องใช้ภาษาสำหรับการทำงานนะคะ English for Career Development ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการพรีเซนต์งานในการเขียนอีเมลในเรื่องของการประชุมการติดต่อเจรจาการมี conversation ในที่ทำงานหรืออะไรต่างๆนะคะที่เราต้องการที่จะใช้ภาษาได้อย่างมืออาชีพดูสวยหรูดูโปรมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเหมาะกับEnglish for Career Development ถ้าต้องการปูพื้นฐานทั่วไปก็จะมี pronunciation พูดฝรั่งได้หนังสือแล้วก็ conversation ใครสนใจอะไรก็พิมพ์เข้ามาสอบถามหรือทักเข้ามาในแชทก็ได้นะคะโอเค ladies and gentlemen โอเคใครที่สนใจนะทุกคนคือกลัวว่าถ้าคอมเมนต์ไว้ใต้เนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นทุกคนเข้าไปทักใน inbox ของ Facebook เลยหรือถ้าใครที่กำลังดูอยู่ใน YouTube อยู่ตอนนี้นะคะเข้ามาที่ Facebook ของเราคือ
Facebook คือฝรั่งอังมอ หรือจะเป็นไลน์แอดคณะฝรั่งอังมอยาวหน่อยนะทุกคนขออภัยอย่างรุนแรงคือตอนตั้งไลน์ไอดีไม่ได้คิดนะคะแอดคณะฝรั่งอังมอนะคะเป็น Line Official Account นะคะหรือว่า Facebook ฝรั่งอังมอก็ได้แล้วก็ทักแชทมาคุยกันเนาะเดี๋ยวเราแอดมินให้ข้อมูลนะคะจะได้ช่วยแนะนำได้ว่าอยากจะฝึกตรงนี้หนักเน้นตรงนี้ต้องเพิ่มเติมอะไรตรงไหนควรที่จะดูหลักสูตรไหนนะคะแล้วก็เราจะมีเป็นเหมือนกับ self assessment form ให้ด้วยเนาะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยแล้วฉันควรเรียนอะไรฉันเรียนอันนี้ได้ไหมยากไปไหมง่ายไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะโอเคThat should be very much it today. If you like this episode of All English Chit Chat, please leave a like, comment, let us know. Yeah, share this with your friend to practice listening and interacting together in English. นะคะใครไม่รู้จะใช้ภาษาอังกฤษที่ไหนโอ้ยอยากฝึกภาษาอังกฤษมากเลยแต่ไม่รู้จะใช้กับใคร Welcome. เจ็บไหมเจ็บ So.Hopefully that you and me, we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English, yeah? 5 วันสุดท้ายก่อนพลาดโอกาสพิเศษโอเคนะคะ5วันสุดท้ายก่อนพลาดโอกาสพิเศษนะคะสำหรับโปรแกรมพิเศษเหลือ2รอบสุดท้ายนะทุกคนสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะก่อนปิดรับสมัครวันศุกร์ที่20พฤศจิกายนนี้นะคะถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาได้ตลอดเลยนะคะโอเค Yeah, I think that should be very much it.Okay, amazing. สำหรับใครที่ต้องการติดตามนะคะ if you would like to follow us on other social media, we have YouTube, Facebook, IG, Line Official, and TikTok as well. Yeah. So yeah, thank you for tuning in, and I hope you gain something useful out of this for your advance your skill in communication or anything that should be useful for your personal growth and career growth. Yeah, that should be very much it for today. I will see you around very, very soon. Have a good night, you all. Bye-bye. Thank you very much. สวัสดีครับ